Dia, mi nòmber ta Rachel Murray, trahadó sosial na Sociale Zaken. Awe nos lo toka e tema di struktura i rutina den kas durante krísis. Esaki lo por tin efektonan riba nos estado emoshonal, tambe físikamente. P'esei ta importante pa nos por komuniká ku nos familiaresnan, koleganan, amistatnan, tene kombersashonnan saludabel, evitá toka e tema di coronavirus, hasi uso di medionan sosial, por ehèmpel Facebook, WhatsApp, Zoom, Skype, pa asina kombersá ku nan, ounke nan ta leu di bo, pero tòg bo por tin e kontakto aki. Struktura i rutina ta hopi importante. Esaki ta trese ku nos tur sa eri den kas kiko nos tin na otro, responsabilidatnan kada miembro bo ta duna, anto asina nos por kita e peso tambe di otro. Importante pa nos brinda nos muchanan tambe ku struktura, nan tareanan di skol, laga nan sigui ku esaki, pero tambe duna nan espasio pa nan sea nan mes, hasi un momento pa nan ta kreativo i tambe yuda ku kosnan rònt di kas, tareanan rònt di kas. Nos tur konosé nos miembronan di famia, nos tur sa kende tin ménos pasenshi, duna nan tambe e espasio. Si bo ta sinti ku bo mes òf ku e otro ta un tiki oprimí, duna nan espasio tambe. Kisas laga nan sinta pafó un rato òf bo persona mes sinta bou dush si tin mester. Sende músika tambe ta un opshon. Momentunan alegre den nos famia, mas ku nunka probechá di e situashon aki. Sinta ku otro, hasi weganan di bòrchi, hunga pafó, tin sòftbòl, beisbòl, tin mens erg ria nit. Tambe nos por hasi movie nights huntu, nos por kushiná òf traha resetanan nobo den kushina. Tambe nos por reta otro hasiendo ehersisionan físiko, hasi trabounan rònt di kas. Ban probechá di e situashon aki, ban uni nos famia, balorá otro pa asina nos por pasa e di tempu difísilnan aki. Kòrda semper ku un famia uní semper por vense kualke opstákulo. Abo hasi bo bèst.